Саха сиригэр спорт төрүт көрүҥнэринэн дьарыктанар киһи ахсаана элбиир. Бүтэһик сылларга бу көрдөрүү икки төгүл үрдээн, билигин дьарыктанааччы ахсаана 17 тыһыынчаны куоһарбыт. Бу туһунан бүгүн Саха сирин норуоттарын спорт национальнай көрүҥнэрин уонна оонньууларын холбоһуга Сахаада спорт отчуоттуур быыбардыыр конференциятыгар иһитиннэрдилэр. Маны сэргэ саха төрүт көрүҥнэрин 5 сыл иһигэр сайдар суолларын ыыттылар, ыытыллар үлэни, күрэхтэһиилэри торумнаатылар. Ньургуйаана Егорова салгыыр. Сахаада спорт ассоциация президенэ Александр Ким-Кимин ыытыллыбыт үлэ туһунан иһитиннэрдэ. Ол курдук 2009 сыллаахха 87 тэрээһиҥҥэ 7 тыһыынча киһи кыттыыны ылбыт буоллаҕына, былырыын 177 тэрээһиҥҥэ 19 тыһыынча кэриҥэ спортсмен ааҕыллар. Көрүҥнэринэн көрөн тренердэр биллэ элбээбиттэр. Хабылыкка түөрт маастар, биир маастарга кандидат баар буолбут. Бу ааспыт сылларга биллэн турар, киэҥ далааһыннаах сүрүн тэрээһиннэринэн Манчаары оонньуута уонна мас тардыһыытыгар аан дойду чемпионата буолбуттар. Модун диэн спорт национальнай көрүҥнэрин сайыннарар кииммит үлэтэ Россияҕа биллэр. Олох сотору бу бастакы Всероссийская федерация мас-рестлинга диэн регистрацияланыаҕа. Ол олох улахан событие, эмиэ бүтүн Россия үрдүнэн этэргэ дылы бары субъектарга оннук федерациялар тэриллиэхтэрэ. Мас тардыһыыта уонна хапсаҕай, фила билиҥҥинэн тустуу аан дойдутааҕы түмсүүтүн аннынан киирбитин тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Бу барыта норуот кыахтаах, чөл туруктаах буоларыгар туһаайыллар үлэ. Саха төрүт көрүҥнэрэ сайдалларыгар улахан оруолу Модун кииҥҥэ үлэлиир профессор Валерий Кочнев мастарыскыайа оонньуур. Университекка кафедраны таһынан инникитин Россия хотугулуу-илиҥҥи көрүҥнэрин үөрэтии ыытыллыа, экспериментальнай площадкалар үлэлиэхтэрэ, популяризация ыытыллыа. Бу кэлэр 5 сылга биир улахан тэрээһининэн Үөһээ Бүлүүгэ сүүрбэһис Манчаары оонньуута буолуоҕа. Маны сэргэ аан дойду таһымнаах күрэхтэһиилэр күүтэллэр. Ото быйыл мастер Кубок мира диэн түөрт этаптаах күрэхтэһии буолуоҕа. Бу кулун тутар сэттэ аҕыс күнүгэр Америкаҕа Арнольд Шварценеггер хаамыы улахан фестивалыгар мастер эмиэ көрүҥ быһыытынан киирэн күрэхтэһии буолуоҕа. Отчуоттуур быыбардыыр конференция түмүгүнэн Сахаада спорт ассоциация президенинэн өссө 92 сыллаахтан үлэлии сылдьар Александр Ким Кимени таллылар. Киниэхэ түөрт маҥнайгы вице-президент, алта вице-президент көмөлөһүөхтэрэ. Быйыл аан маҥнайгытын ассоциация генеральнай секретарин таллылар. Бу дуоһунаска Михаил Ершов үлэлиэ. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай.